alas 7. Hatod sa Indo, kan radyo DZGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DZGB, Bareta Alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta Alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Webes. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Alpha asin Beta variant kan COVID-19 na restro na sa Kabikolan. 4,000 na pamilya sa Barangay Bangkeruan, Legazpi City ang makikinabang sa water system project. Lampas sa 2,000 na senior citizens ang nabakunahan na kontra sa COVID-19. Sa lado nasyonal, mga Pinoy na habo magpabakuna dahil dapat makaluwas sa harong. Community quarantine classification sa iba-ibang lugar epektibo sa Agosto 1. Pagmukna nin Virology Institute of the Philippines, lusot na. Sa ibang nasyon, maski bakunado na, dapat magamit manggararay nin face mask. Sa lado ng Karawat, Pinay Olympic gold medalist na awaning promotion kan Philippine Air Force. Detalles kan Bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Apara sa Catanduanes, ang gabos na probinsya kan Kabikolan, igwana nin kaso kan COVID-19 variant. Tinabi kan DOH Regional Office na para sa Alpha variant, ang Camarines Sur, igwanin na baretang 8 kaso. Mantang Anaga City, Masbate, asin Sorsogon, igwanin Tigsararo, Seriman. Para sa Beta variant, ang Camarines Sur may 8 kaso, Seriman, 5 sa Albay, 4 sa Naga City, 3 sa Legazpi City, asin Tigsararo sa Camarines Norte, asin Sorsogon. Ang specimen ipinadara sa Philippine Genome Center kan Abril 14 asin 28, mantang ang resulta naresibi kan Regional Epidemiology and Surveillance Unit kan Hulyo 21. Kaya nang sinabi na ang gabos na ini nakarecover naman sa COVID-19. Dalang kini, inutro kan DOH ang sendang pangapudan sa importansya na mamidbidan ang mga contacts sa kaso sa paagi nin pinakosog na contact tracing sa local government units kasabay ang contact tracing as in case management mantang ang pinakamaray na proteksyon iyo ang implementasyon as in pagsunod sa minimum health standard kontra sa gabos na klase nin variant as in mutation kan COVID-19. Siya nang sinabi na dapat tultol na magamit nin face mask as in face shield, obserbaran nin gusto ang social distancing, pero maghugas nin kamot as in sanitasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Maabot sa 542 na mga senior citizens ang natudukanin bakuna gamit ang Johnson & Johnson vaccine sa ginibong pagbabakuna sa iba-ibang barangay kan Legazpi City. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na sa total o minabot na sa 2,359 na mga senior citizens ang nabakunana kan J&J vaccine. Sa ibong nalado, ngunyan na daw ipagpapadagos naman ang pagbabakuna para sa ikadawang dose gamit ang Sinovac vaccine sa Legazpi City Convention Center asin mga mall sa syudad.
kamautan kini na makaamtan ang herd immunity sa mga masunod na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Kwatro mil na pamilya sa barangay Bangkirwan, Legazpi City ang pigdalauman na makikinabang sa libreng potable water supply matapos na mabukasana ang water system facility sa nasabing lugar kasuodma. Sinabi ni Alkalde Noel Rasal na ang proyekto na ginastusan kan gobyerno lokal magamit ng modernong teknolohiya siring sa solar panel na nagkagatadad ng 6.5 milyon pesos asin pipelines para sa submersible pump na nagkagatadad ng 3.5 milyon pesos. Ang water system iguanin 32 na solar panel na iyo ang mataoning kuryente sa mga submersible pump. Ipinaliwanag ni Rosal na dalanta ang water system iyo ang solar-powered ang distribusyon ng tubig sa mga residentes ay mapapatol maski pa magkaigwanin brownout o sa panahon ng bagyo. Idinugan pa man niya na mabugtakman ng gripo sa may pagultanan o interval na 50 metros alis sa water pump tanganing maging fácil sa mga residentes na mag-arok nin tubig. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Ang edukasyon ay saro sa mga programa pigtatawan ni doon kanako Bicol Party List sa kamauotan na makatabang sa mga estudyantes na makatapos kan sa inyong pag-aadal lalo na ngunyan na nasa tao pa kan pandemya asing grabe ang pagtios na pigsasapar kan mga magurang lalo na ang mga nawaran ng trabaho. Ini dalanta na Bicol Party List padagos na nag-aako ng aplikasyon para sa mga estudyantes kung saan ang mga ini tatawan manin ayuda financial tanganing magamit lamang sa pagbukas kan masunod na school year. Sa ibong nalado, ang Albay Provincial Social Welfare and Development Office padagos naman na nagpaproseso sa kadakol ng mga aplikasyon para sa ayudang itatao kan ako Bicol Party List. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Bilang pagsaludo sa naging trayumpo ni Heidelin Diaz na makuha ang gold medal sa weightlifting competition sa 2020 Tokyo Olympics, pinailawan ni ang Sorsogon Provincial Capital Kasubanggi. Sigun kay Gobernador Chie Escudero, may kukonsiderar na shining testament ang naging kusog asin isog ni Heidelin tanganing makuha ang honra kan Pilipinas asin mga Pilipino. Paliwanag kan gobernador na grabing kaugmahan kan mga Pilipino, partikular na kan mga atleta dalanta nagbunga ang sendang esperso na mamidbidan asin maiangat ang pangaran sa nasabing prestiyosong kompetisyon makaagi ang 97 taon. Tugang pa na Escudero na nasabing triyumpo ni Diaz maging inspirasyon man para mas lalong magdesidir ang mga atletang Pinoy, partikular na ang mga Sorsoganon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Tando ay ginto, ibang ginto. Formal lang binukasan ang tiendas sa isla sa arong trade fair sa tahaw kan pandemya kung sain may tema ining sa makabagong MEAS, bagong pag-asa laban sa pandemya. Sa panginganot kan Department of Trade and Industry, gobyerno lokal kan Vera Catanduanes as in iba pang stakeholders kamautan kanina may pailing ang mga produktong lokal sa nasabing isla sharing man matawanin oportunidad ang mga saradit na negosyante na maipabakal ang senda mga produkto tanganing madugangan ang sendang income. Sa ngunyan ini pigdadayo na sa Vera Terminal Center. Yan ang primerong kaptang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Sipulin Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Planex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration. Mabibili sa mga supermarkets at botika. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang social distancing? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion.
clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mas spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. VLBI Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APEC Management. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapataog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ini na! Big moment ni Mommy! Nag-spin move! Sabay lukso! Big shoot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. It's happening. The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hale sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on ready 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A
product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. DZGB, Bareta Alas 7. Bareta Alas 7. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Tinugo ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga otoridad na siguruhon na nasa harong sana ang mga personang nagsasayumang magpabakuna kontra sa COVID-19 sa pagsasabi na ang mga ini ang pigapod na walking spreaders. Tinugo niya ang mga pulis as mga opisyales kan barangay na antabayan ang mga pabakunadong persona pauli sa senang harong as hindi pwedeng magpasad-pasad sa mga kalye. Idinugang pa man niya na kung habo na malaom sa harong, ang mga namamanuan dapat magpatadok na nin bakuna. Sa tanawan doon ang gobyerno nasyonal daing depensa may kinaraman sa punitive action kontra sa mga nagsasayumang magpabakuna. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Tanawan ni doon kan Vaccine Expert Panel kan Department of Science and Technology sa publiko na dai maghidali sa pagbalo nin bakuna kontra sa COVID-19. Ang clinical trial para sa mixing and matching kan COVID-19 vaccine nakatala na magpuon sa masunod na bulan kung kaya nag-aapilar ang VAP na maghalat-halat sa magiging resulta kaining. Sinabi kan VAP na dai pa man nin ipigrekomendar ang paghalo nin bakuna dalan to dai pa man nagpupuon ang pag-aadal digdi. Inigigibon kan Philippine Society for Allergy, Asthma and Immunology. Madurar ang pag-aadal nin 18 bulan kung sa 3,000 katawo ang mapartisipar digdi na may edad 18 anyos pa itaas na kariba sa A1 hasta A4 priority groups. Bareta Alas sa ibang nasyon. Ipigrekomendar kan US Center for Disease Control and Prevention ang pagsulog ng face mask sa mga natudukanan ng mga COVID-19 vaccine. Sigun sa CDC, magkakanigo sa nang magsulog ang mga inin face mask sa mga indoor public places na may halangkaw na kaso ng Delta variant. Kaya naman nindang ipigrekomendar na magsulog ng face mask ang mga estudyante asin para tukdo sa kindergarten sa grade 13. Maski na anuman na estado kan sendang bakuna. Ang nasabing lakdang sa rong pagbabago na ipinautob kan CDC sa pagtatanggal kan face mask kan Mayo. Ini dahil nag-iitaas ang ulakit kan Delta variant. Nagluwas man sa sendang datos na igwang 63% sa Estados Unidos ang may halangkaw na transmission rate, kaya tinawaninda nin importansya ang pagsulog nin face mask. Miyaras nato ididepensa kan US Center for Disease Control and Prevention an orden sa pagsulog nin face mask sa mga lugar na lakop ang kaso nin COVID-19. Kariba na digian pipasulog din face mask ang mga bakunado kontra sa COVID-19. Kinibini kan Amerika dalan sa pigtatakutan na COVID surge o paglangkaw darakan Delta variant na midbid bilang transmissible version kan pathogen. Sa ngunyan pigbabalo kan Amerika na mapakaskas ang vaccination rate sa Missouri, Arkansas, asin Florida.
tigrekomendar man kan CDC sa mga eskwelahan na magbukas giraray na magsulog nin face mask maski nasa laog kan eskwelahan ang mga estudyante para tukdo asin mga staff maski bakunado na. Magagaramduman na 2 bulan ang nakaagi, sinabi kan CDC na ang mga fully vaccinated dahil nakaipuan magsulog nin face mask sa laog kan narong. Sa lado nin Karawat, sinabi ni Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Peralta Subihana na napromotir si weightlifter Heidelin Diaz bilang Staff Sergeant matapos makamit kini ang primerong gold medal kan Pilipinas sa 2020 Tokyo Olympics. Aprobado ini kan Philippine Air Force na nagkaigwan in efekto kanakaaging aldaw. Sinabi niya na suportado asin naog masinda sa lakdang na ipinahiling ni Diaz sa lado ni sports asin pagdara ni dakulang ondra para sa Pilipinas. Baretang ano? Paano? Aramon ta sa Baretang ano? Gada ng sarong Pilipinong padre de pamilya matapos isalbar sa pagkalamos ang 10 anyos na aki kini sa British Columbia. Sigun kay Salve Salazar, tulos luminokso sa Lake Tihales, ang ama na si Arnolf kan maghagad siya nin tabang para isalbar ang lalamos niyang tugang na si Sak na sarong ostetik o kaya autistic. Tinabangan kan mga bystander ang 53 anyos na ama na ibusol ang sa iyang nalulunod na aki para rani sa mga inialagad kan masiguro na ligtas na aki day na nalabanan kan gurang na si Salazar ang matinding bulos kan tubig hali sa danaw. Sinabi ni Salve na siyak pasinda sa nangyari sa sendang ama na mabuot maigos asin nagsusuporta sa sendang mga kamauotan. Showbiz Balita! Showbiz Balita! Reparo ng gustong-gusto ng magkaigwanin aki ang agom ni Tara Heronimo na si Mateo Guricelli. Makaagi ang sobra sarong taon na pag-ibanan bilang mag-agom, handa naman sinda na mag-level up bilang mami asin daddy. Ini dalanta pigkakantsawan ni Mateo ang sa iyang misis na si Sarah, 33 anyos na ni edad, kuno rin sinda magkakaigwanin aki. Sa birthday wish, sinabi ni Sarah na maski siya gusto naman na magkaigwanin aki, dalanta siya nagkakaedad na. Bareta, salado ng saludo magkata sa News Base si Mar de la Marcamen. Padago sa pangapudan ka mga health experts sa kinabahan na magkakanin healthy diet. Ini sa tao ngunyan kan may pandemya. Sinandang sinabi na magkakanin kombinasyon in maniba-ibang pagkaon, kaibanan ng prutas, vegetables, legumes, nasa in whole grains. An adults dapat magkaon in at least 5 portions of 400 grams ng prutas asin gulay kada aldaw. Pwedeng ma-improve ang intake ng prutas asin vegetables sa pagkakampirming pagsabay ng gulay sa pagkaon in fresh kong prutas asin gulay sa snacks. Sa pagkakang pagkaon in healthy, mababawasan ang peligro ng malnutrition asin non-communicable diseases siring kan diabetes, heart disease, stroke asin cancer. Tandaan, there is nothing more than wealth but health. From News Base, Mardela, DZGB. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan na Webes. Sa pangarang kan mga pag-iriba, Mardela, Angel Mustasa sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical. Ako po ang nagatud kan barata. Edwin Peralta po nagsasabing mabalos ang sinubag antabay. By the way, happy birthday. Dating SM, asin ngunyan BU Professor, Edgar Samboa Barameda. And likewise, dating DZGB Angkor, and ngunyan yaw na sa DSWD, Lex Armenia. And dati man Megaforce Patrol kan DZGB, dating Daraga Municipal Councilor,
De punto Jess Liabore. Birthday nindang unya na aldaw. Susaro, happy birthday in heaven. Suduwaya on digdi. Si Edgar Barameda, professor dyan sa Bicol University. Si Alex Armenia, oto duman sa DSWD NCR. Mabalas po, kansan pagantabay. Yan ang DZGB Bareta Alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na. Pagkalipas lang kainin. Uy, 2 pesos? Ara mo higwa ka ng Great Taste Premium Classic kayan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na barya sana. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na!